Helo I bawb sy'n gwylio ar y we! Waw, diolch yn fawr iawn. Reit, yma yn y gyffrodd studio yn y 5 heno. Sialens pildroedaidd. Okay. Daniel Glyn yn cadw'r amser. Ti'n barod, Dan? Ydw, mae fy nghloc yn fy llaw. Da iawn, falch o glywed. Reit, Amanda Pryl Thomas a Rich Holland. Iawn, oce. Dyna gyd ych chi'n gofyn wneud yw I gadw'r bel yma yn yr awyr. Be ti'n meddwl yn y gyd? Wel, ti'n fawr, gen I weld nawr. A Dan yn cadw'r amser, oce? Fel arbenigwr a'r cadw fel lan, mae'n fraint gallu bod y person sy'n cadw'r amser. Oce, felly, keepy-uppies. Pam wedi keepy-uppies. Oce, Amanda, ti'n mynd yn gyntaf. Mae'n gweud fan hyn, cyn y fforddwr pêl-droed i'r effaith. Iawn, so hwnna mynd I ddangos fan hyn. Ffordd I pobl eraill I fod yn dda. So hwnna meddwl bod fi'n dda, a mae hwnna mynd I fod yn amlwg mewn cwbl o eiliadau. Cael yr esgysodion mewn cyn neud y siarad. Odw, fi'n neud yn siŵr achos so fe'n para'n hir, fi ddim eisiau cloc. Oce, right, lefel sgyd ydi, ti'n gweud? Beth yw'r gwylod? Amatur? Amatur. Iawn. Oce, Rich? Mae Rich yn dda iawn. Wel, gen I weld, os yw Rich yn dda iawn ar drol di nawr. Fi wedi gweld e. Oce, right, a ti wedi newid y sgidiau di fyd? Ti wedi newid y sgidiau di? Iawn, sa'n sgidiau mynd I wneud unrhyw gwaniaeth i'r perfformiad. Oce, felly mae'r amser di yn dechrau mewn munud. Dyma ni'n gofyn cael. Ie. Oce, Gwyliwch, achos mae'n dros yn gloi. Dwi'n mynd I fynd 3, 2, 1, Uned 5, oce? Hwna di'r countdown di, oce? Oce. Barod? 3, 2, 1, Uned 5! Sgiliau arbennig gyda'r bel fyna. Sori. Sori, Dan. Mae'n mynd I weid, dyna beth I galw ball control yn dda, ie? Be am yr amser? Oedd yn 2 eiliad! A hanner. 2 eiliad a hanner. O, mae'r hanner y Cymru. Ti'n iawn I gario mlaen? Ydw, fi'n ffain, ie. Reit, Oce. Amanda? Sori. Ti'n byw, beth ti'n gael dy bod o fyna, o wedyn mae'r poen yn dechrau codi. Mae'n dechrau mynd reit lan nawr. Reit. Oce, iawn, na fi'n barod. Rich? 2 eiliad Ti'n a chwaith mewn hanner. drôn o gwbl? Na, dim really, no. Odi. Oce, a nes ti wyn gynharach bod ti wedi cael anaf? Ie, blwyddyn diwetha. O, blwyddyn diwetha? Do, blwyddyn diwetha. Esgus yn ôl Mari Fel Nuffin. sy'n ni'n gael do fewn i wan, de. Oce, gen I weld te. 2 eiliad a hanner yw'r amser I Cael giro. ticlo fe. Gen I weld o. Reit te. 3, 2, 1, Uned 5! Rich. O, Rich. O, hei! Rich. O! Yeah! Oce, fel o'n i'n gweud. Fi'n credu bod I sabi wedi taw ti sydd I ennill. Ti'n meddwl? Wel, gen I weld. Oce. 20 eiliad a 3 chwarter. O! Dyn nhw ddim yn ennill unrhyw beth. Oedd yn glos, o, oedd yn glos. Oedd e'n agos iawn, doedd e? Y clod o fod ar y we. Y we! Reit, felly diolch yn fawr iawn, Daniel Glyn. Hei! Amanda Pryl Thomas. Hey! A'r pen campwr, Rich Holland. Hey! Wrth ni am y tro. Dyna.